بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, гетген жума насигьатыбыз болгъан эди алай адамланы гьакъындан, оьзлер Аллагьу Тааланы эсгермеге заманы ёкъ, иши кёплени. Бу жума насигьатыбыз, Аллагь буюрса, Аллагьны кёп эсгереген адамланы гьакъындан. Гьажлыкъгъа да баргъан, ораза да тута, Къуранны охуй, амма бир башгъа яман ягъы бар. Тиллери балдан татли, юреклери аччы. Муну неге айтаман, къардашлар? Бир адамлар бола, бир иш тюшген заманда оьзюню макътап башлай. Оьзюгер инандырмакъ учун. Етти керен гьажгъа баргъанман. Палан устазны мюритиман. Жамаат намаздан къалмайман. Шу сёзлер булан алдата адамланы. Не бола шолай этсе? Дюньяны сатып ала дини булан. Муна гьадиси, шолагъа жавабы. Бу гьадисибизде эки гьыз бар. Аллагь муну баракатын тийдирсин, я Аллагь, барыбызгъа да англамагъа да насип этсин, я Аллагь. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп асгьабасы айта, Абдуллагь бин Умар. Аллагьу Таала айтды дей. إن الله تعالى قال: لقد خلقت خلقا ألسنتهم أحلى من العسل. Мен бир халкъны яратгъанман, тили балдан татли. Арив сёйлеп биле. وقلوبهم, оланы юреклери, أمر من الصبر, аччы сабирден дей. Сабир бир оьсюмлюк, бек аччы татыву бар. فبي حلفت. Аллагьу Таала ант эте. Дюньяланы яратгъан, бар затны яратгъан Аллагь ант эте. Не затгъа? لأتيحنهم فتنة تدع الحليم حيرانا. Мен шо адамлагъа, шо лицемерлеге, тили булан алдатагъан, шолагъа мен фитна саларман. Фитна деп айта бир балагьлар. تدع الحليم حيرانا. Нечакъы гьакъыллы бусанг да, бек бажараман деп турамусанг да, сени гьайран къоя. О балагь гелген заманда сагъа не этегенни билмейсен. Аллагьу Таала айта арты булан: «فبي يغترون». Мени булан алданамы дей. Аллагь оьзлени къоюп турагъангъа, тегиш барагъангъа Аллагь ант эте тура. Гьар заман бармай тегиш. Бирден алдынга машин чыгъып алагъанда йимик, гьар заман тегиш бармай. «أم علي يجترئون». Яда магъа гючюн гёрсетеми? Мени дазуларымдан чыгъып, магъа асси болуп, халкъгъа зарал этип. Ай, ону маънасы, олар Аллагьны арив танымагъан, Аллагьны арив билмеген. Бу гьадисни риваят этген Турмузи 24005-нчи гьадисде, «في باب الزهد» деген бёлюкде. Не англайыкъ, къардашлар, бу гьадисден? Мундан англашыла, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа гьадислерде айтгъан зат: «المكر والخداع في النار». Гьилла, макру жагьаннамдадыр деп айта. «يطبع المؤمن على الخيال كلها». Муъмин адам тюрлю хасиятда болуп да бола дей. Бирев йымышакъ, бирев грубый, бирев языкъсына, бирев языкъсынмай. Амма бары да къылыкълагъа гелип бола. «إلا الخيانة», алдатмакъ, хыянатлыкъ, вероломничество. «والكذب», ялгъан. «وإن الكذب», ялгъан, «يهدي إلى الفجور». Ялгъан адам яман затлагъа бара, ялгъан булан. «وإن الفجور», яман зат, «يهدي إلى النار», жагьаннамгъа алып бара. Шолай адам ялгъан айта туруп таймас, Аллагьны алдында ялгъанчы деп ат язылмай туруп оьзюгер дей. Печать басыла ялгъанчы деп. Гьали къарайгъыз, къардашлар. Бу айтылагъан гьадислер Аллагьгъа инанмайгъан бир сортну гьакъындан айтмай. Шо биз айтагъан бусурманлар базарларда машинлер сатагъан, башгъа затлар сатагъан. Не деп айта? Машин сатамуса, яда къолу арив бажара, билинмейген кюйде сирлагъан. Айта, сирланмагъан, урунмагъан деп. О адамны инандырмакъ учун, я, мен гьажгъа баргъан адамман, сени алдатаманмы деп, шо адамны оьзюню гьажиси булан, оьзюню башындагъы къапасы булан алдата. Аллагь шолагъа айта: «Мен ант этемен», – дей. Сен ону алдатгъан булан Аллагьны алдатмайсан. Мен сагъа салажакъман гючлю азап, сени гьайран къалагъан кюйде. Бу ерде сен эсинге геле ону алдатып оьтдюм деп, валлагьи, сен оьтдюресен. Неге? Аллагь айта тура, ант эте Аллагьу Таала. Мен гёрерсен этегенни дей. Эгер сагъа дюньяда бир адам айтса, сен шу затны эт, Аллагь гьакъ учун мен сагъа ант этемен дей. Гючю бар адам оьзю де. Болма да болагъан адам сагъа азап берип, наказать этип. Мен сагъа этегенни гёрерсен дей. Сен шо затны этген сонг, сен гече юхунг гелмежек эди къоркъуп, къайсы тешикге гирегенни билмей, шо адам сагъа къачан геле къала деп. Аллагьу Тааланы гючюнден гючлю адам бармы? Ёкъ чу. Аллагь оьзюгер ант эте тура. Сен ким булан эришегенинг гёр, Аллагьны дазуларына чыгъып. Бизин динибиз, бизин яшавубуз гьадисге тынглап, башгъа адамгъа айтыла деп эсигизге гелмесин. Гьар ким оьзюню яшавуна къарасын. Себестоимость деп сатагъанлар бола. Ялгъан. Кимни алдатасан? Ялгъан айтып, артыкъ акъча къазанамысан? Аллагьу Таала Къуран аятда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Олар Аллагьны буйрукъларын унутгъан заманда, Этмегиз деген затны да къоюп, этип, эт деген затны да къоюп, Аллагь не айта? Мен азапгъа тутаман деп айтмай. «Фатагьна алайгьим». Мен олагъа ачаман дей бары да ёлланы дюнья яшавну. Абур, акъча, ишлери тюзеле. «Кулла шай» дей, бары затны ёлун ача Аллагьу Таала. «Гьатта иза фаригьу бима уту». Олар сююнюп тура, шат болуп тура. Яни арив бара яшавум деп. Сююнюп турагъан заманда, «Ахазнагьум багъта, фа иза гьум мублисун». Мен оланы хапарсыздан, хантавдан аламан деп айта. Тутаман бир уллу балагьгъа, яда оьлтюрюп къоя, яда бир уллу къыйынлыкъгъа сала. Дагъы яшавунгда сен шо гьарам затны не къолунг булан, не аягъынг булан этип болмайгъан кюйде. Аллагьу Таала арты булан айта бир дагъы башгъа аятда: «Ла ягъурраннака такъаллубуллазина кафару фил билад». Сени алдатмасын бир тайпа адамланы яшавда айланагъан кюю, сюйген затын этип. «Матаун къалил». О аз заманлыкъ мюгьлет. Дюнья ахыратгъа урушдургъан заманда аз заманлыкъ зат. Аллагьны янында бир гюн 50 000 йыл йимик деп айта дюньядагъы. Дюньябыз не зат? Аз заманлыкъ мюгьлет. «Сумма маъвагьум жагьаннаму ва биъсал мигьад». Сонг оланы барагъан ери жагьаннам. Нече де яман токътайгъан тёшек болду жагьаннам деп айта Аллагьу Таала. Шолай, къардашлар, имам Ал-Къушайри деп уллу вали адам айта: лап да герти затны, герти айтагъанда эршиси къайсыдыр деген заманда, «Санаул маръи ала нафсигьи». Оьзю оьзюню макътамакъ. Герти о гьажгъа баргъан, оразалар тута, айта: «Мен олай ораза тутаман, мен гьажгъа баргъанман, мунча садагъа этемен, мен яхшы адамман», — деп оьзюню макътамакълыкъ лап да герти затны эршиси деп айта. Шо англата, шо адам Аллагь булан аралыгъы пердевю гючлю экени. Герти алгъанда шо адам Аллагьгъа ювукъ тюгюл экени. Негер Аллагьны герти таныгъан адам, о оьзюню бир заманда да таза гёрмежек, оьр гёрмежек. Бир дагъы, къардашлар, ялгъанны гьакъындан айтайыкъ. Лап да ялгъанны уллусу: «Ва ан такъулу алаллагьи ма ла таъламун». Аллагьу Таала айта: Аллагьгъа ялгъан айтмакъ. Нечик Аллагьгъа ялгъан айта? Аллагь магъа шуну язгъан дей. Умар асгьаба радияллагьу ангьу бир керен ичген адамны тутуп, ичген адамны тазир берме сюйген, наказать этме сюйген. О адам айтгъан: «Я Аллагь магъа муну язгъан, язмагъан буса ичип бола эдим», — деген. Умар асгьаба айтгъан: «Ичген саялы да уругъуз шогъар таякъ. Ва Аллагьгъа ялгъан айтгъан саялы бир дагъы къабат уругъуз», — деген. Эки ялгъан айтгъан саялы. Аллагь биревню де гючден этдирмей бир затны да. Аллагь ихтияр берген. «Вал ихтияру лил ибад». Муна эки ёл. О ёл да бар, бу ёл да бар. Бир дагъы адамлар бола. Бар зат ярай, сваркагъа къарама ярамай деп. «Ла тамзагь мааллагь», Аллагь булан масхара этме. Сен бусанг гьалалны гьарамдан айырагъан. Аллагь булан масхара болмай, къардаш. Сен ону масхарагъа айтасан, башгъа адам: «Ярай экен, не затгъа да къараса», — деп эсинге геле. О гёзню Аллагьу Таала сагъа берген, Аллагьгъа шюкюрсюн этме тарыкъ. Аллагьу Таала о сени гёзюнг гёрмейген этген сонг гечип бола. Адам къабургъа гирген заманда эки ракаат намаз къылма кюй буса эди деп эсине гележек. Шо эки ракаат намаз дюньядан ва дюньядагъы бар затдан артыкъ бола шогъар дей. Она 2 метр тюпге гиргендокъ. Дюньябыз шогъар да тиймей. Муна эки ракаатынг намазынг гьалал кюйде къыл, Аллагь къабул этеген кюйде. Ону булан да макътанма. Ва унутма сен, сен айтагъан сёзюнг язылып тура эки де малайик. Бир де тас болмайгъан кюйде, бузулмайгъан кюйде. Сен Телефонунгда биревге азына терс затны язсанг, биревню къатынына, яда бир къызгъа, яда биревге, биревню гьакъына сёгюп язсанг, арты булан сразу очистить деп тайдырасан, тазалайсан. Шону бирев гёре алса деп, шо ерде гьёкюнесен. Ким гёрсе, сени йимик адам, пайда да этип болмайгъан, зарал этип болмайгъан, ондан къоркъасан. Тангала гёре алса, я уьйде баргъанда къатынынг гёре алса деп. Аллагьу Тааланы алдына баргъанда, ону нечик тайдырасан? Аллагьны янында тайдырып болмайгъан затынгны бугюн мунда язмай къой. Этмей къой, айтмай къой. Ким мискъалла зарра яман зат этген буса, ону Аллагьны алдында табажакъ. Яхшы зат этген буса, ону да табажакъ. О саялы геч болгъунчагъа тавба этме тарыкъ, къардашлар. Аллагь бизге, барыбызгъа да тавба этме насип этсин, я Аллагь, оьзюню заманында. Гьакъыл, иттилик Аллагьу Таала берген сагъа ниъмат. Сен ону халкъны динге чакъырмагъа, халкъны арасына татывлукъ салма, эр-къатынны ярашдырмагъа, халкъгъа яхшы затны уьйретме къолласанг, о сагъа ниъмат гертиден. Амма сен о гьакъылынгны, иттилигингни халкъны алдатма къолласанг, о сагъа балагь Аллагьны алдында. Уллу азап, о сагъа ниъмат болмагъан экен. Сен гючюнгню яхшы затгъа къолласанг, о ниъмат. О гючюнгню халкъгъа зулму этемисен, Аллагь сагъа нечакъы кёп гюч берген буса да, о сагъа балагь. Сени абурунг, о да сагъа балагь. Абуру булан сен халкъны мысгъыллаймысан. Яхшы затлагъа къолламаймысан. Шолай, къардашларым, Аллагь булан ойнамайыкъ. Аллагьу Тааланы шу сёзюн эсибизде сакълайыкъ. Биревню алдатма сюйген заманда Аллагьны антын, Аллагьны антын, мен сени гьайран къалагъан кюйде этермен деген затны. Шо башыбыздан таймасын. Биревге бугюн гючюбюз чата, биревню алдатабыз деп, унутмайыкъ Аллагьу Таала къарап турагъанны, гёрюп турагъанны, къаравуллайгъанны. Мунда биз сизин къоркъутмакъ тюгюл, къардашлар. Сизге бирев айтса, шу ёлну ахырына барсанг, бир пост бар, шонда тутса, сени дагъы йибермей десе, о къоркъутагъан болмай. О эс тапдыра сагъа. Эркин яшавда мунда тур. Эркин яшавда даим къалма сюемисен, дюньянгда ва ахыратынгда, сагъа барма деп знак салгъан просто. Сен барсанг, оьзюнге бетле, биревге де бетлеме. Аллагьу Таала шу этилген ваъза булан эс тапмагъа, амал этмеге башлап магъа насип этсин ва сизге де насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.